Kan thupi ding kha Pathian in a lo ngai thupi ti si ding. Kan dinhmun harsat kan tuarmi, damlo zatlaknak kan tonmi pawl le buaibainak kan tonmi pawl kan zoh tikah cun Pathian in kei hi in ngai thupi kei maw? A kei men hi ziangah in siar lo ding e ti ih zum a olte ding. Ṭhimnak ah Pathian in ngai thupi sisehla ka parah hiti vek pawl hi a thleng ding nain, sinain hi vek pawl a thlen lo ruangah Pathian hin in ngai thupi lo, Pathian hrangah hin ka thupi lem lo si ding tiah kan zum men ding. Cumi cu Pathian in ngai thupi sisehla kan innsang in poisa tla tampi hman ding kan nei ding. Kan innsang tla nuam deuh ding. Culawng si lo kan fale khal in thluasuah an dong ding ih kan tumtahmi, kan plan neihmi pawl khal hi sukuknak um loin pakhat hnu pakhat a tluang zuahzo ding. Himi pawl zoh tikah pakhat hman sinpi lo ih kan um tikah Pathian hin kei siseh, ka innsang siseh, in ngai thupi lo si tiin ruahnak sual neih pang olte. Curuangah ngai thupi le ngai thupi lo karlak hi a dang aw nasa. Hnaṭuannak khalah sisehla, boss pawl in ngai thupi lo si ahcun hnaṭuan tla hi nuam lo zet. Asinain kan hnaṭuanpi, kan rualpi, kan ke le vorh in in ngai thupi a si ti kan theih si ahcun an kiang um tla in nuam kan ti ih kan thin tla nuam ih ralṭhatnak tla in pe. Curuangah tuihsun ah ka sim tummi cu leidan ah na ke le na vorh, na innhnen maw, na rualpi maw, na boss maw, lo ngai thupi lem lomi, community ah ziang siar lem lomi tla kan si men ding. Khua ah, khawtlang vantlang lakah tenau tak mi ih ziang siar lem lomi tla kan si men ding. Asinain Pathian thu ih ka lo sim duhmi cu Pathian hin a lo ngai thupi a si timi hi tuihsun ah hi tawk hmun ihsin tawite in ruahtlaknak kan nei ding. Asile ngai thupi timi cu ziang hnga a si, sullam a fiang zet ko kan Lai ṭawng in ngai thupi, nain kau deuh in kan run sim fiang ding ih ngai thupi timi cu duhdawt, asilole ngaihsak, ngaihven, asilole khun thinlung ih ruat ringring tinak si. Pathian hin kan dinhmun in thei fiang tuk. Bulpak cio in in theih feng dan hi cu kan sualnak hmuahhmuah khal ih a thei ih a thupte kan nun dawngdah zia le kan ṭhat lo zia, kan thinlung put hrokhrawl zia, kan fel lo zia hi Pathian in in thei thluh. Kan ṭonṭaihnak pawl, kan tlaksamnak pawl, a zate hin Pathian hin in thei neknek thluh. Asinain cumi in thei neknek cing hin Pathian hin nang le kei hi in ngai thupi thotho a si, in duhdawt thotho, kan zawn in ruat thotho, in ngaihsak, in ngaihven, in ruat ringring timi kha tuihsun ih kan rel tummi ciah cu si. Kannih minung le minung cun kan kiangkap ih zuri sabah hnaṭuan paih lem lo le sia ṭha tivek kan hmuh tikah khin kan thinlung tein kan kaa cu kan ṭong lo hmanah kan ngaihsak lem lo, kan duhdawt thei lem lo, kan duhthlan la lem lo. Asinain khavek mi pawl khal kha Pathian cun milian, miṭha, mifim, mi neinung pawl a ngaihsak ih a duhdawt vekin an zate hin bangran in hleifuan um loin, sambaunak khal um loin bangran tein in duhdawt thluh, in ngaihsak, in ngai thupi a si timi kha tuihsun ah ka rel duhmi si. Curuangah kan sual, kan ṭhat lo zia in thei, kan samphang hman Pathian in a siar thluh ih a thei thluh. Kan to kan din tiang khal Saam cangantu in na thei ih in hliakhlai thluh a ti. Cumi cing hin Pathian hin in ngaihsak thotho, kan thlacam in theihsak, in duhdawt, culawng si loin pe dingin thil tampi in tiammi pawl khal ih Baibal sungah kan hrangah cumi pawl kha in retsak si. Culawng si lo Baibal ah kan hmuhmi cu ka lo tlansan dah lo ding, ka lo tanta dah lo ding tiah Hebrai bung 13 cang 5nak ah Baibal ih Pathian ih in tiamkammi kan hmu. Curuangah cumi thawi pehpar aw in tui a online rak thlirtu siseh, member zate hnenih ka rel duhmi cu ziangvek dinhmun na ding ih na innsang ziangvek a sinpi lo, ziangtitlukin na bo ah mi na bang lo ih na ṭawnṭai, na tlasam a si hmanah Pathian cun a lo ngaihsak. Pathian in a lo duhdawt, Pathian in a lo ngai thupi zet a si timi hi tuihsun ah ka rel tummi si. Curuangah tuihsun ah chiat panga lai in a si, ziangtin ha Pathian in in ngai thupi a si timi cu na ti thei timi kha kan rel tummi si. Keimah ruahdan, keimah ngaihdan rel ka tum lo. Bible sung rori ah kan lut ding ih, pakhat hnu pakhat in kan zoh ding ih, a sau deuh ding pang a si tla le, a lai in kan tan ding ih, series part 2 tla in maw, Pathian in a lo ngai thupi timi part 2 nak tla kan peh ding ih, cutin nuam nai tein sau tuk loin rak ṭih hlah uhla, run sim kan tum ding. Tua Pathian in a lo ngai thupi a si, na dinhmun a thei cingin, na sualzia thei cingin, na farahzia thei cingin, a lo ngai thupi, a lo ngaihsak timi kha. Cumi Bible sungah kan hmuhmi cu kuatkhat John bung 3 cang 1 ihsin cang 3nak hi a ropi zet si. Hinah hin Pathian ih in duhdawt zia, in ngaihsak zia pawl kan hmu ding. Ka rak siar thok ding. Kuatkhat Johan bung 3 cang 1 in cang 3 tiang ka rak ngai pei. Pathian kan Pa ih in duhdawt zia hi ruat hnik uh. In duhdawtnak a maksak ruangah Pathian faale tiih kawh kan si hi, cuti in ti vekin kan si taktak. Curuangah a si, hi khawvel ih in theih lonak cu Pathian khal a thei lo. Ka duhdawtmi pawl, atu cu Pathian faate kan si zo. Asinain ziang bangtuk kan si lai ding ti cu a fiang hrih lo. Sikhalsehla Khrih a rat tikah cun amah bangtuk kan si ding ti kan thei. Ziangahtile amah a si vek cekci in kan hmu ding. Zokhal Khrih sungah hi bangtuk ruahsannak a neitu cu Khrih a thianghlim bangtukin amah le amah a thianghlimter aw ve. Ropi nasa hinah in duhdawtnak a maksak ruangah a ti. Duhdawtnak khal hi duhdawtnak menmen a si lo. Curuangah Pathian hin nang le kei hi in ngaihsak, in duhdawt zet, kan sualnak, kan mawhpalhnak thei cingin, cumi cu ziangtin ha Pathian in in ngaihsak a si ti kan thei thei tile, a pakhatnak ah Bible in in simmi cu ziang si tile, Pathian in in ngaihsak, in ngai thupi ti a langnak cu in duhdawt zet. Cui in duhdawtnak cu ziangvek duhdawtnak si tile, duhdawtnak maksak, a maksakmi duhdawtnak in in duhdawt timi kha bung 3 cang 1nak kan hmu thei. In duhdawtnak a maksak ruangah a ti. Curuangah a maksakmi duhdawtnak in Pathian in duhdawt si. Duhdawtnak khalah hin a phunphun a um ih, cunah Pathian in duhdawtnak cu maksak ngaingai a si. Curuangah simfiang har zet, rel thluh cawk lo, a huap kau zet a si. Curuangah himi Pathian ih duhdawtnak ah hin tamtak a theihmi cu thlarau ih khat lawng, Pathian thu a sun zan ih siar pawl lawng, thlacam thei ringring pawl lawng Pathian in a duhdawt ti vekin Thuthang ṭha sim ka thei ṭheu. Asinain hitawk kan Bible siarmi ah hin Pathian in a thleidang lo nasa. Minung hi in duhdawt thluh, in duhdawtnak zawng ahcun zianghman kanmah lam zoh loin kan sual cing, kan tling lo cing Pathian in in duhdawt a si. Cun hi duhdawtnak maksak a si timi kan theih thei dan hi hinah a hnuai ah duhdawtnak maksak in in duhdawt a si timi hi pali tein run simfiangnak ka nei ding ih tawi tein zurzo in. In duhdawt kan ti tikah duhdawtnak hi tuahnak a tel lo ahcun duhdawtnak tling a si lo ding. Ka lo duhdawt ti si in zianghman kan tuahsak awk thei lo a si ahcun tuahnak tel lo duhdawtnak kha hmuh ding a um lo ruangah in duhdawt ngaingai teh si pei maw tiah rinhlelh ding a um ṭheu. Asinain Pathian in duhdawtnak a maksaknak cun thil pali in tuahsakmi um ih ruangah cui thil pali cun in duhdawt ngaingai a si, in duhdawtnak hi a maksak tuk a si, hitivek um dah lo timi kha a nemhnget a si. Cumi cu duhdawtnak maksak in duhdawt cu a pakhatnak ah ziang si tile in tuahsakmi cu kumkhua nunnak in pe a si. In rundam a si. Curuangah minung kan nunnak hi kum 70, 80 si ih, asinain Pathian in duhdawt ih ruangah khai a hlo dingmi kum 70, 80 hnu ih thi ding, kumkhua catuan hell ih um dingmi kha Pathian in in hawl ih a Fapa Jesuh Khrih hmangin Calvary Cross parah a nunnak liam in thisen kan hrangah luang ih cumi cun kumkhua nunnak in pe. Curuangah Pathian in duhdawtnak a pakhatnak in tuahsakmi hi kumkhua nunnak in pe, kan sim sau lo ding. Curuangah kumkhua in kan nung ding. Kumkhua in nun timi hi a ropi zet si. Minung tamtak hin damrei an tum ih Japan technology an ti a phunphun si ṭha ṭha in ei, kum 80, kum 90, kum 100 tla cun dam men ding. Asinain an tettan kha kum 80, kum 90 luan cun ṭangkai nawn lo si. Mi hrangah phurrit an si men. Sinain Pathian ih in pekmi hi nunnak hi catuan kumkhua nunnak a si. Curuangah kan thi nawn lo ding, amah thawn catuan ih catuan kan um ding a si. Curuangah rundamnak maksak in pe. Kan nei zo maw, kan co zo maw ti lawngte cu thusuak dingmi um si. A pahnihnak ah duhdawtnak maksak ih in tuahsakmi ziang si le khun fel famkim ah, mi thianghlim ah in ret. Curuangah kanmah ih si dan in ziangti zawng hman in kan fel theinak um lo, Pathian ih duh zawng in kan nun theinak pakhat hman um lo. Kan nupi kan fate hman in kan fel lo zia in thei ih voi tamtak in iai caan a um si. Minung le minung kan mit kem awk caan a um, ziat kan famkim lo. Asinain Pathian cun fel famkim catuan ih, catuan ih thianghlim ah in tuah. Cumi cu Jesuh Khrih ruangah a si. Curuangah Jesuh Khrih a nei, a zumtu, a cohlangtu, keimah cu zianghman ka si lo, ka felnak hmuahhmuah khal ih puan sahnang khai vek a si, ti a thei fiang ih Jesuh Khrih a zumtu cu cumi pawl cu Pathian in catuan in a thiangfaiter, fel famkim ah a tuah. Cuih fel famkim tuah timi cu serh danglammi a si. Curuang nang le kei hi Jesuh Khrih kan neih ve tein Pathian in a danglam tein in serh thianghlim tinak a si. Curuang leitlun mi zumlotu pawl lak kan um ah kannih hi kan dang a si. Van khua le timi sinak kan nei. Lei ah kan tlang rero nain kan umnak ding inn taktak kan citizen cu van hmun ah a si. Curuangah pakhatkhat a thlen khalah leitlun ah pulhri nat tivek maw, paam maw, thihlohnak maw, raldo maw a thlen khalah Pathian in amai ta hi cu, cuvek lak a si khalin in hum thei ih, cuvek lak a si khalin a inn ah in hruai thleng ding a si. Curuangah umnak ding hmun kan nei, Pathian ih serh thianghlimmi, Pathian ih duhdawt zetmi, a dangte ih a retmi kan si. Cucu duhdawtnak in tuahsakmi si. A pathumnak in tuahsak lehmi cu ziang si tile, kan ṭulmi zate in in pe. Filipi bung 4 cang 19nak ah kan Pathian cun nan ṭulmi zate in mangbangza a lennak maksak ih ruangah a lo pe ding a si, a ti. Curuangah kanmah ih felnak parah a ṭhum aw lo, Pathian ih in cawmmi hi. Kanmah ih thil ti theinak parah a ṭhum lo, kan thiamnak parah a ṭhum lo, kan fimnak parah a ṭhum aw lo. Pathian ih kan ṭulmi in cawmnak san hi duhdawtnak ah a ṭhum aw a si. Curuangah keimah ih thla ka cam ih ruangah ka ngah, ka pek thei ruangah ka ngah, ka ti thei ruangah ka ngah kan timi khi Pathian duhdawtnak kan rak fiang lo ruangah a si. Pathian duhdawtnak cun a lennak, a ropitnak sirhsan in, a duhdawtnak sirhsan in kan ṭulmi zate hi Pathian in in pe a si. Curuangah Pathian in na ṭulmi zate lo pe. Asinain voi tamtak kan nunnak ah kan co lo caan um ṭheu, kan hmuh lo caan um ṭheu, ziangahtile khun Pathian thluasuah dong thei lo ding kanmah in Pathian lam kan rak daithlan ṭheu. Pathian lam kan rak hoisan ṭheu ih sual ah kan rak tlu ṭheu. Kan nun kha Pathian thluasuah dong thei lo dingin zin peng kan rak zawh ṭheu ruangah a si. Pathian cun kan ṭulmi zate ih pek in tiam si. Palinak in tuahsak lehmi cu Thlarau Thianghlim in in cencilh. Thlarau Thianghlim kan pianthar ve tein kanmah lawng in tanta lo ih kan sungah Pathian in bawmtu nai bik kan thlacamnak khal in theihsak ih kan ṭonṭaihnak hmuahhmuah khal in theihsaktu dingah kan sungah Thlarau Thianghlim a run ret si. Cuih Thlarau Thianghlim tel lo cun ngaingai tein thla kan cam, Baibal kan siar le rong kan bawl tla hi Thlarau bomnak tel lo cun sullam a nei mal ngaingai. Curuangah a dungthluntu pawl hnenah Jesuh Khrih in Olive tlang an kai ih lakso a si zikah khan Jerusalem ah rak hngak uh, Thlarau Thianghlim ka run thlah ding, khuitawk hmanah rak feh hlah uh ti. Curuangah Thlarau Thianghlim ih baptisma an ṭul ih, Thlarau Thianghlim ih hriak thih an ṭul ih, Thlarau Thianghlim ih cahnak pek le thom an ṭul. Cumi ciah cu, cuih Thlarau Thianghlim in luah men si loin, baptisma in pe, Khrih taksa in tuah. Cu lawng si loin hriak in thih, hriak thih timi cun Pathian ih ta kan sinak a langter ih, Pathian ih puithiam kan sinak, Pathian ih mi theih kan sinak kha a langter. Cu lawng si loin hnaṭuan in pekmi ṭuan suak thei dingin cahnak in pe si. Curuangah kan ṭulmi hmuahhmuah in pe dingin Pathian in kan sungah in cencilh Thlarau Thianghlim in. Cumi pali kha Pathian in in tuahsakmi, duhdawtnak ruang in tuahsakmi si. Ruah pakhatnak ah ziangtin Pathian in in ngai thupi ti kan thei thei ti le duhdawtnak maksak in in duhdawt. In duhdawt a si timi ziangtin kan thei thei? Kumkhua nunnak in pe, kumkhua felfamkim ah in tuah. Culawng si lo, kan ṭulmi zate taksa dan ih kan ṭulmi khal pe dingin in tiam. Culawng si loin Thlarau Thianghlim in in cencilh. Cahnak kan ṭul caan ah cahnak in pe, fimnak kan ṭul caan ah fimnak in pe. Cuih Thlarau Thianghlim kan sung ih ummi kha a thu thu ih kan um ih a hman ding ih kan pumpek awk si le, cumi cun Pathian theihnak ah, fimnak ah, cahnak ah, huham neihnak ah in hruai vivo ding si. Cunan voi tam tak cu Thlarau Thianghlim kha kanmah in kan rak control ṭheu ih cang thei lo ding kan rak tuah ruangah a si. Cumi thil pali kan ṭulmi zate, leilung ih kan um sung pohpoh ih kan ṭulmi zate hi Pathian in pek lomi in nei lo. Cumi kha Thlarau Thianghlim kan sung ih um a sinak in a langtermi si. Asile pahnihnak ah ziangtin Pathian in in ngaihsak, in ngai thupi a si ti kan thei thei ti le, kan Baibal siarmi ah khan Pathian fate ah in tuah a ti. Cun Pathian fate ti kawh kan si, a ropi nasa. Pathian fate kan si zo tiah cang 2nak, kuat 1 John bung 3 cang 2nak kan hmu. Cun Pathian fate kan si timi hi a menmen lo lawlaw si. Cun Pathian in ngaihsak a pahnihnak langnak cu a fate, Pathian fa tiah in ko. Pathian fa in tuah. Himi fa in tuah, fa in siter timi hi a ngaingai tein kan phu lo lawlaw mi si. Fa timi hi a sunglawi tuk, pa le fa dinhmun hi. Na fate pawl kha vun zoh awla, kan fate pawl innleng kan nei ah maw, mi thawi kan biak awk ah maw, hi ka fanu si, hi ka fapa si tiin hmingsiatnak kan nei tikah nu le pa in kan fate pawl ziangtluk kan duhdawt, ziangtluk kan ngaithupi, ziangtluk kan hrangah hin an sunglawi timi a lang si. Hi ka fate ho khaw, hi ka fanu si, hi ka fapa si. Mirang dan ah cu diang si, kan proud si, kan suang zet a si. Culawng si loin kan hrangah hin sullam an nei tuk kan fate hi. Cun mi pakhat hi na hrangah sullam a nei si ahcun nan pehtlaih awknak, nan relationship kha a dang tengteng ding si. Na hrang ih sullam nei lem lo mi cu biak hman na bia ṭha paih lem lo si kha. Lamzin kha kapa ṭha in nan tho ṭha maw an ti men, nan thinlung ah um lo. Asinain mi pakhat na nun ah sullam nei zet ih na ngaithupitmi a si ahcun nan pehtlaih awknak khal hi sullam a nei zet. Na biak dan khal sullam a nei zet. Amah um lo tikah a thuhla na rel dan, a thuhla na relmi khal hi a danglam zet si. An ṭhatnak hlir na rel. Mi an rak rel siat hmanah a mawi zawngin na hum si kha. Cumi cun ziang si ti le, kha nu kha pa kha na hrangah a sunglawi tuk, na ngaithupitmi a si ruangah nan pehtlaih awknak, nan um tlang ah, um tlang lo ah thuk zetin hram a rak bun a si. Curuangah cuvek cia a si Pathian in a fa in tuah timi hi. Pathian fate kan si, Pathian hrangah kan sunglawi tuk, Pathian in duhdawt tuk, kan fate in i that kan duhdawt zia kan zoh rero, ziangti um khalah hin kan duh thla la tuk. Cuvekin Pathian in a fate ah in tuah ih Pathian fate kan si ih Pathian hrangah kan sunglawi zet ih Pathian in ziangah ka lo siar lo hi in ti dah lo lawlaw. Kan hnaṭuanpi boss ti vek pawl tla cun Mirang dan ah "I don't care" in ti caan um ding. In ngaihsak lem lo, in ngaithupi lem lo, na duh le hnaṭuan suak men aw in ti caan um ding. Asinain Pathian cun cuvek in ti dah lo si. A fate in ret ih a thinlung sungah thuk zetin pehtlaihnak, sihciawknak in nei. Curuangah kan thuhla hi Pathian in a ngaihven ih Baibal sung kan siar ṭheu kha nan samphang khal ka siar thluh a ti. Curuangah cutluk ih kan samphang tiang siar paihtu Pathian hi in duhdawt zet ih ruangah a fate vek ih in ret ih ruangah a si. Culawng si lo in ziang si ti le a fate kan si ruangah hin kan nunnak, van nunnak cabu sungah kan hmin hi ngan in um a si. Curuangah amai ta kan si ih ziangti kan um khalah hin Pathian hrangah hin sullam a nei zetmi a si. Cumi kha a pahnihnak Pathian hrangih kan sunlawizia, Pathian ih in ngaithupitzia, pakhatnak ah duhdawtnak maksak in in duhdawt. Pahnihnak ah fate tiah in ko a si, ka fa tiah in ko a si. Pathumnak ah ziang si ti le in ngaithupi si ti langnak cu Pathian hin kan hrangah thil tamtak retsakmi in nei. Hinah hin Bible ah ka run siar ding ih cang hnihnak thotho ah, "Ziang bangtuk kan si lai ding ti cu a fiang hrih lo," a ti. Ziang bangtuk kan si lai ding timi a fiang hrih lo. Himi hi a Pathian hin kan hrangah tumtahnak felfai a nei lo ruangah a fiang lomi si lo. A mak ngaingai Pathian hi Bible kan siar ih kan zoh ih Bible sungah vanram thu kan hmu. Vanram hi ziang vek a si ding ti kan thei ciah lo, fiang felfai in sim lo. A ruarang deuh hlir a si. Asinain Bible ih fiang zet ih in simmi cu kan hrangah timlamsakmi in nei timi hi a fiang zet. Ka tahṭhim ṭheu, nu le pa in kan fale kan surprise ih, an hrangah laksawng timlammi kan neisak ih, anmai hnenah cun kan sim lo. Asinain kan polh, an sikuansa dingin, "Nunu papa in himi kan, ziang si maw kan lo leisak si, ziang ha nan zum?" kan vun ti. An zummi an sal cio. Rel duhmi cu, cuvek cian hi Pathian hin in surprise ding hi tampi a nei. Leipar ah cun a zate in in sim thluh lo. Curuangah ziang vek kan si ding ti hi a lang hrih lo, a fiang hrih lo timi hin ziang si ti le, van kan thlen tikah hin ziang tlukin Pathian in nang le kei in ngaithupi timi hi kan va hmu cop lai ding a si. Kan hrang in retsakmi hi a mak ngaingai, ropi lawlaw si. Kuat Korin bung 15 kan siar si le, cang 1 ihsin kan siar vivo si le, Jesuh Khrih a thih thu, an phum thu, a thawhsal thu kha, thihnak nei a thawhsal thu kha kuat khat Korin bung 15 sungah kan hmu. Asinain a cang pum saupi kan siar tikah hin Jesuh Khrih a thi, an phum ih a thawhsal thu malte a ngan ih cumi lo a dang zate hi kan thih hnu ih kan thawhsal tikih kan nundan ding, kan umdan ding thu la hlir ngannak ah a hmang si. Van kan ziang vek kan si ding, kan thawhsal te ziang vek taksa in kan tho ding, ziang vek kan si ding timi pawl hi cipciar zetin, sau zetin, rei zetin simnak a nei. Cumi cun ziang a langter ti le kan thih hnu kan thawhsal tikah asilole Khrih hnen kan thlen tikah hin Pathian hin in ngaithupit zia, Malaysia sung ti vek maw, kungṭeih ti vek maw, lennak pakhatkhat inn ah ropa in a fa pe ding ti vek bung caan sehla, khaan khat hnu khaan khat in luhpi ding ih, ka fa himi tla ho khaw, himi tla ka lo pe, himi tla ka lo retsak, himi tla, himi tla, himi tla ti dingmi in ngaithupit zia kan hrang in retsakmi hi surprise ding tam zet a nei si. Curuangah Pathian in tuah fiangten in sim hrih lo men. Cumi cu a theih lo ruangah a si lo, a neih lo ruangah a si lo. In surprise a duh ruangah. Curuangah ziang vek ciah kan si ding timi hi a fiang hrih lo timi hin, version tampi ka zoh ih online khalah ka rak bih ih, himi ziang si ti le, langtir a si hrih lo, thailan in um hrih lo, phuanlan in um hrih lo si ti. Curuangah cumi umzia cu meeting pakhat kan nei ih kan meeting ih thucat a suak zo, sinain kan puang hrih lo. Asinain thucat thufel a um zo, cumi kha tilang a si hrih lo, phuanlang a si hrih lo, tinak si. Cuvek ciah si tawkah ziang vek ciah kan si ding ti hi a fiang hrih lo timi hin Pathian in in duhdawt zia, in ngaihsak zia le in ngaithupit zia hi kan hrangah van hmunah thil mangbangza in retsak, in tawlrelsak a si timi khi kan hmu thei. Curuangah Pathian ih nang le kei hi kan dinhmun, kan sinak kan zoh awk tikah pawisa kan neih lo zia le kan farah kan zonzaih zia kan bih awk tikah Pathian hi in ngaithupi lo ding, Pathian hrangah ziang ka si vak zik lo, ka minungpi khal in zianghman ah in siar lo pi tiin kan ruat men ding a si lo. Pathian hin nang le kei hi in ngaihsak lawlaw, a hrangah kan sunglawi zet si. Curuangah cuih Pathian cu nang le kei in ngaihsaktu, in duhdawttu, in ngaithupitu Pathian hi kan nunnak, kan thinlung, kan ruahnak zate pek ding hi a phu lawlaw a si. Curuangah Pathian in a lo ngaihsak zia thei thei dingin, Pathian ih a lo duhdawt zia thei thei dingin le Pathian ih a lo ngaithupi zia na thei ih, a hrekkhat cu hi leipar rori ah kan co ih, a hrekkhat cu van hmun kan va thlen ih va hmuh cop vivo lai dingmi a si ruangah Jesuh Khrih kan nei hrih lo si ahcun, kan piangthar hrih lo si ahcun, tu hi caan remcang zet a si. Pianthar timi hi ngaingai tein misual na si thu, nangmah ih thianhlimnak Pathian in a cohlan lo thu le zianghman ti theimi na neih lo thu na fiang ih, cumi ah zum ding a lo tuahsak ih, Jesuh Khrih cu kan felnak, kan thianhlimnak le kan ziangkim a si timi zumnak in na rak cohlan ih na theih feng ih na nunnak in na lak lu si le khami ni ni, khai second, khai minute, khai tikcu caan kha Pathian fa na si theinak caan si. Cuvetin tui kan run relmi pathum, a dang pahnih cu neta kan peh leh ding ih, cumi cu na nun ah na co cih ding a si. Curuangah Pathian in a lo surprise mi pawl tla hi van hmun ah kan va feh tikah kan va hmu cop lai ding si. Tui a feh cia zo pawl cun van hmun an hmu ih annih cun an thei zo. Kannih hnenah cun phuanlang simsian a si hrih lo. Cui Pathian in duhdawtnak kan hrang ih in retsakmi, Korin sungah Paul in ziang a ti, mit ih hmuh lo, hna ih theih dah lomi maw? Cumi hmun ropi thil sunglawi Pathian in kan hrangah in retsak a si ti kan thei a ti. Curuangah in retsakmi cu kan thei, ziangvek ciah timi hi in sim hrih lo menmi si. Pathian in duhdawtnak maksak in in duhdawt. Pathian in a fa ah in tuah. Cu lawng si loin tu ah ziangvek kan si ding, ziangvek kan hrang in retsak timi kha cipciar in in sim siang hrih lo. Cumi pawl hmuahhmuah kan hrangah tumtahmi, retmi, khuakhanmi a neihmi pawl kha in duhdawt, in ngaithupi ruangah a si timi kha tuihsun ah tawite in kan sim thei sun sisehla, kan simmi sun ah Pathian in kan zate hrangah tharin thluasuahnak in peksak hram seh. Mawi.